so aboraka batakere na baro baebu ebintu bi ensemo yabo muna bone basari egento kende aboraka batakere baebu esha yabo ya inheritance okonyora gose no mumuro kulo tigere munyara gochiabo no boremo kwanyara eso bangire ko mwatera ba motigere gochiabo nganga yawo chikwebore asa akanyomba atigetu onda yo kumubwatesi so ne family ne tagete erigereria baboraka ebakonye chikanisa chitakere chirigereria baboraka chimanye muna chiko bakonye abarayi bona muna intwe tutagete rigereria nganse mokine ntorakonya baboraka erinde ba emechi abetingi na abana baba basome nekera mechande gocha mune ya marwiri na bintu binde na barabo baeguribaga ababoraka nkwaye gubare nonyine osemigwa abantu batagera osemigwa muboraka ne no muntu kunonde bwense tali anja okweru ige society te baise korora kore mukorigeria ababoraka muna society nanjite ego chikorora monge nonde ogotemna mogako onde batanki muboraka yare gukwana no mogakori ige bintu mune ebyo abantu batagera batebwe muboraka oyo no gosemia kurikinera sabantu tokanga no mogana bagaka babanta buka gonya kurigi igo stigma nere ego chiacha ngonga nyarebe na kwerere ngabanta tagira sara ora twale ngano go salia baga ikinyomba cy'abantu ayiteri kitagere ko bengenje kabire abantu basemi ubamanya ngabagora kana n'abantu baito batakere ko bwate rugoro basemi gumano